pasa. Ukhamarakiwa ex preso político de Jeanine Áñez, Arturo Murillo. En 2020, ukaw nayawa mantawayta aka Ciudad del Alto, kunapachatixa Arturo Murilloxa purinkan como ministro, ukhamarakiwa Jeanine Áñez como presidente golpista. Entonces, hermanos, ukapachawa COVID-19 purinxaraki, ukapachawa nanaka lucha lurawatwa, ukat jichhakutawatwa kullaka, kunjamatix aka préstamos mayt'askaki hermano Luis Arce Catacora, aka, ¿no ve? Aka compañero Luis Arce Catacora, uka tuqit parlt'iri jutawayta, hermano. Walik purt'anawaytax, hermano, walja kamachinakaw Cámara de Diputados, senadores tuqinkaskarak, yaqhipanakax ña jayst'ataxiw, yaqhipanakasti jichhawa jayst'ataskarakïn, ukatjam inaska marchanakas jutchi taqi ukanakat, pero ukampirus, hermano, qhanañcht'awayañän kawknir kamachinakasa jayst'ataraki, ukatxa qullqix mayt'ataxarakpacha. Walikiwa kullaka, y hermano, jilata Luis Arce Catacora uka mantawayiwa 2020, el mes de octubre, uka maran, uka phaxsin mantaway. Ukatwa hermana, nayraqataxa aka jilataxa mayt'asiwa con la ley 1360, 17 de febrero de 2021. Ukan siwa, ¿no ve?, contrato de préstamo para el programa Línea de Créditos de Apoyo Anticlínico para Emergencia de General para COVID-19, POLCAF, jay ukampi. Ukax mayt'asiwayiwa 350.000 millones dólares americanos uka. Ukxaruxa mayt'asirakiw, ¿no ve?, con la ley 1360, 30 de julio 2021. Ukaxa sasawayix. Ukax, ukanxa convenio de crédito para proyecto de apoyo a las familias vulnerables COVID-19, AFD. Ukaxa 100 millones euros. Uk mayt'asiway kullaka. Pero ukapayatx k'arisiristwa phuqhawaypachat, janich phuqhawaypacha aka jilatax. Uk, janiw sum yatkti, pero ukaw mayt'asitapax utji. Ukaxa Cámara de Diputados jumanakaxa aprobawayxa uka ley. Ukxarux, hermano, mayt'asiwarakiwa ley 1420, en un 17 de marzo 2022. Ukanx siwa, hermana, contrato de préstamo para el proyecto de construcción de la carretera Undavi-Chulumani tramo 2, Bulcaf ukampi. Uka qullqimpix kullaka, janiw mä qalas uñjtaytakiti. Qawqha maras pasxix anchitaxa, 17 de marzo 2022, 23, 24, pä maraxiwa. No sé, kunax kamachkwa qullqix kamachataxchi kullaka. Ukatwa anchita uk janiw población yatipkiti, qullqinixa ukax, uka proyecto. Qullqix mayt'ataxi. Qullqix mayt'ataxiw. Pero janiw obra utjkiti. Ya, ukaw hermana, natakix mä molest. Walja proyectonak hermana, walja parlasnax, ¿no ve? Ukxar utjarakiwa ley 1421, 17 de marzo 2022. Contrato de préstamo para el programa de obras complementarias, Volcaf. Hermana, janiw uka entendido, ¿no ve? Diputadonak uk yatipxix, janiw qhanañchapkiti, hermana. Uka qhanañchapxañapaw diputadonakaxa, jupanakaxay fiscalizapchix, jupanakaxay mä autoridad, ¿no ve?, legislativopchix jupanakaxa, ukxa sum uñjapxañapaw. Ukxarux mayt'asirakiwa ley 1422, 17 de marzo 2022, contrato de préstamo para financiamiento de Programa Nacional Emergencia para Generación de Empleo. Ya, Fonplata ukampi. Ukanxa 100 millones también mayt'asirakix dólares, janiw boliviano parlktanti. Ukanxa, hermana, janiw kunas utjkiti. Uka qullqix kawkhanpachasa. Ya. Ukxarux mayt'asirakiwa aka ley 1433, contrato de préstamo programa soberanía alimentaria con tecnología de riego, Volcaf, 35 millones. Hermano, khitinakatakis uk mayt'aspacha akax riego uka siempre. Hermano, jani yatitakitax, hermanos. Ya, nayaxa distrito 7-jat parla, hermanos. Nanakaxa proyectowpi, uka proyecto, ¿no ve? Agua potable, Mi Agua 5. Ukampi nanakaxa sum administrapxat, churapxat, hasta kawkhantix familianaka utjänxa, bajo recurso sapxi, ¿no ve? Pisipachan sarnaqsipkixa, ukanakaruxa uman jaytawayapta. Jichhax, hermano, uka arsix mantki uka chikama, janiw utjkitixa. Janiw utjkitixa. Extensiones menores sapxi, uka jisk'anakaxa, mä jisk'a kaystunak, ukakiw lurataski. Aka qullqix kawkhur sarpacha, hermana. Qawqhas mayt'ataxa? 35 millones, walja qullqi kullaka, janiw juk'akikiti, dólares. 35 millones de dólares. Parlasktan. Janixay parlasktanti boliviano, hermana. Uk, jichha ukxaruxa, aka ley 1433, convenio de financiación, no, 22 de junio 2022, 23.600 millones dólares. Uka, Pero janiw ukax kawkhankasti, hermano, jani yatitakiti, hermano. Ukxaruxa utjarakiwa ley 1433, contrato de préstamo para programa apoyo plan de vacunación contra COVID y fortalecimiento del sistema de SUSVULCAV. Akax, hermana, mayt'atay 22 de junio 2000, ukhanixi COVID utjchintix, hermana. Pasawayxchi ukax. Chay uka qullqix kawkhankpachas. Uka qullqix, hermana, 130 millones ukharakiw en dólares americanos. Ukhaki mä uk pasaskirïn, hermano, ¿no? Walt'atapiniya. Walt'ata, hermanos. Ukxarux utjarakiwa ley 1439, 17 de junio 2022. Contrato de préstamo para el proyecto Censo y Población de Viviendas 2022. Full, hay que ser full plata. Son 40 millones, hermana. Kamisarak jiwasas lurxañanist, qullqi, mayt'at qullqimpikis censo lurxanist, hermana. Natakix wali, ukham, khititix uñtapkistax, hermanas, ukhamaw, jani walikit aka censo qullqit, mayt'at qullqimpir jiwasaxa, censo luraskatatan, kullaka. Janipinirakis akhamat uñist'ayapkantix, hermano, kun jichhakis wal yatiyapkaspaxay ukhamaki amuyasix, pero khitinir naqawipas akax, hermano, jilpachaxa autoridades, akaxa, asambleístas, diputadonak qhanañcht'apxañanakapay. Nanakaxa aka kamach aprobaptwa, pero mayt'apxaw qullqxa mayt'asiñäniw. Janiw uka arunakax arsutäkänti, aka maranakan, hermano. Hermana, sastu dirigisktwa aka kullaka, Gloria Callisaya, ukaruxa Félix Mayta, Virginia Velasco, aka anchitaxa, mä diputadoxa, cruceño Cuéllar. Ukanan kawkhankis uka qullqixa. Kawkhas uka qullq uskupxi. Janiy Bolivian aka jilanaka kullakanakax yatiptanti. Nayasa akham wali cuestitaki información apsayantaki, hermana, ¿no? Walja, hermana, mira, akanchitaxa agua potablenakataki, alcantarillanakataki. A nivel nacional, a nivel nacional, a ver, ¿no? A nivel departamental, kawknirinakas, porque yaqhip markachirinaka wal sikt'asipxa, ve, kunjamankaskis uka llusq'athakix, nanakax walpin mayt'awapta jilpacha, a ver, arxat'añän khaysa, carretera F19, provincia Pacajes tuqin walipinas jilanak kullakanakax mayt'awayapxän, uka carretera jas marcham sutawayapxi, t'aqhisiwayapxiw, pero anchitkama janiw jaysat utjawaykit, hermano, kunas kamachas uksa tuqin, kawkniris uka kamachixa, janit yatiyapkitas. A ver, hermana, anchita, a ver, kawkstas, hermanita. Akax F19, aka jach'a llusq'athakiwa, saratañapan, aka provincia Pacajes uksa tuqina. Janiw uka kikit nayax muninkaraq qhanañcht'awayta, akaxa, Chulumani uksa taypits ukhamaraki, akaxa Unduavi, kawkhantixa lurt'asiñapäna, sañäni aka jach'a llusq'athaki qullqix irt'ataxiw sawayta ukatchax. Janiw ukax jichhakamax qalltatäkarakitixa, ni qullqix mayt'asitaxaraki. Hermana, ukaxa anchitaxa mayt'ataxi qullqixa, pero jani proyectox ejecutakti, ni mä qalas uñstatakti, hermana. Ya, a ver, aquí qhanañcht'ayan para Ciudad del Alto, Puente Río Seco, Seque, préstamo, digamos, ley 1499, 13 de marzo 2023. Ya, jichhaxa, mara jilapasxix. Uka maratxa 60.200 millones se ha prestado, con el etapa de Bolivia, ¿no? Ukampi. Janich ukax unxtayatakitix, hermano, Puente Río Seco y Puente Seque. Uka camino jutkix, thaki llusq'ataki jutkix, Laja. No, camino a Yungas. Ah, Cumbre. Cumbre, ¿no ve? Cumbret jutki aka El Alto markar purinki jay uka thaki. Jay uka thakixa, ni uka puente unxtayatakitix. Uka thakix. Wal ukaruxa astapiniwa lurayatani uka thakixa, sat utjawayan. Jani, pero aka thakixa, aka gobierno del Arce uka thakikitix, pasiri gobiernotpachay, hermano. Ukatpachay. Pero mayt'asxapxi aka gobiernona mayt'apxaraki, ukataki munapsasina mayt'asipxix, ¿no ve? Janichax ukax ejecutatakitix. Mä utjarakiw, ¿no ve? Préstamo para el proyecto de construcción carretera doble vía Oruro Challapata, tramo 1. Ukax Oruro, ¿no? O cruce Vinto, cruce Banuni. Ukaxa con la ley 1504, 19 de mayo 2023, maraxaraki. Ukax janiraki, hermana, luratakarakitixa. Ya, ukax jan luratakarakitixa. Mayaraki utjaraki ley 1505, 9 de mayo 2023. Préstamo de proyecto para construcción de asfaltado de La Joya, Chuquichambi, Huayllamarca, Totora, los puentes en la, kuytax janiw, Volcaf, ¿sí o no? Ukan 80 millones en promedio. Uka, hermana, janiraki lurtakarakitix, hermana, pero kunapachara luraskanist, kullaka, uka wali llakisiñjama aka población aka Bolivia markatak, hermana. Ukhamaw pasaski aka préstamo ukanak, waljanaka utji ninkharax sistab, hermana, aka ukitax maya utjixa, construcción de ley 1460, el 2 de septiembre de 2022, ya, 2022, 23, 24. Ña pä maraxarakiniw, contrato de préstamo para el proyecto construcción de la carretera Escoma-Charazani, tramo 1, ya, Escoma-Pacobamba. Son 53 millones en promedio. Janicha uka thakix unxtayätakis ni mä qala saptatakitix. Qullqi uka thakix utji. Qullqinixi, hermano. Kunsa aka, este, aka Luis Arce Catacora, David Choquehuanca, kuns luraspachix, kun ikiskpachati, kunjamapachas, ukat anchitax wali. Jichhana jiskt'asirakpi, jichha uka qullqix mayt'ataxi, ña qhanañcht'awaytampi, mayt'atax ukat. Kawkhankpachas uka qullqix. Ukay, hermano, uka qullqi anchitax kawkhankpachas ukna jiskt'asta. Nax uka manqhin yatirisqa, yatiristu kawkhankit uka qullqi. Ukatwa jichhakiw mistsuski Arsenio Yuqapaxa, alasitaynawa más de 5 millones. Ukhampi mä finca Santa Cruzan alasitayn redes sociales kaskix. Ukarux janiti chiqakchixa, Arcix sañapay, janiw ukas chiqakit, akax akhamañapaw sas, ukax chiqapachay, ukatay ukham lurapxix. Ukhama qullq uksarak ch'iqhayapxi, anchitaxan jupanakaxa, ukat ukhamaskix, hermana. Totalax préstamox, hermana. A ver, qawqhaspas. Taqpachaxa 31 préstamochxa, ukha kamanchi yatista. Ukhax siwa 7.390 millones 15.915 dólares americanos. Jaykhun qullqi mayt'atax. Ukhaw manux, nax amuytwa akham sin kullaka, aka Luis Arce Catacora. Janiw ukhamax aka estado qullqimpix gobiernosutix, aka préstamo ukhamaki gobiernosutix. Jaykhum na amuyt, hermano. Jichhaxa, aka marcha jutaskixa. Anchitax presidente FEJUVE del Alto, Juan Saucedo. Akapach radionjamarak trabajo uka jilatax. Pero Arcempix manu manuxay trabajchix, kunata jan ak fiscalizans, marakixay faltchix Arcen sarañapatakix, kunapacharak luranisti. Ya. Jani anchita utjitix, anchita qullqi utji, jani luratakitix. Aka proyectonak, hermano, janiw mayor lurksnati. Anchita tardasiwa, vale, nakax kunaka dirigentejamaxa, sum yatiqawaxapxarak, pero tardasiw, pero jani anchitax proyectox luratakit, hermano. Jichhax anchitax aka qullqixa, kawkhankpachas uk. Nayax mayt'irista auditoría. Ukhama, hermana, mayt'isna como dirigente nueva, arraigo para el presidente Luis Arce Catacora. Kunapachatix mistkanxa sum rindiwaypan aka qullqi kawkharutix gastawayki ukxa. Walja qullqi, wani juk'a qullqikikit, hermano. Ukat wana purt'anta, hermana, hermanita, akar mayt'anta, mayans kutisinkakijiw, hermana. Hermano Ernesto, walik purt'aniwaytax ukhamata qhanañcht'iri, aka kamachinaka, qawqha kamachinakas qullqi mayt'astan taqi ukanakata. Llakisiñjamaw uka kamachinakat aruskipan jilanak kullakanak qullqi mayt'asiwix utjaway, presiones utjiwa, aka organizaciones sociales taypit proyectonakax utjpan phuqaspan sasina, aka FEJUVE tuqit marchas juti jupanakax mayipxiw, jank'akipin uka proyectonaka phuqasiñapa sapxiw aka El Alto markat ñaw sayatana, aka Cumbrer sarki uka jach'a llusq'atakix Alto Limanjamaxa, uka thakixa lurt'ayatapan, qullqix uka takix utjiw sawayiwampi, ukat jichhax kikiparaki aka Senkata tuqin uka llusq'atakinakax luraypan sasin, jichhax qullqix utjarakiw uka takix sasin. Jichhaxa kawknirinakas amtanakapax jupanakan, amtanakapax utjipi qullqix mayt'atax utjiwa, kawkhanpachas uka qullqix inagurt'xappanay, qallantxappanay aka obras ukanakampix, jay ukwa aka marcha uksankirinakaxa mayipxaraki. Jichha ukhamakipansti jilata Ernesto qhanañcht'arakiw, janiw uka kikiti jilanak kullakanak. Walja proyectonakaw ukhamata mayt'ata utjaway, pero sin justificación sarakiwampi. Jani akaxa, sañäni, qullqix kawkhanpachas, jichhax kunjamapachas taqi ukanakat. Uka wali llakisiñjama, ukampirus parlamentarios, parlamentarias, ukatakiw yaqhip pachanakaxa irnaqapxi, jupanakaw kamachinak jayst'apxi, jupanakas jutapxañanakapay aka pachpa radio tuqirux, y akax yatiyiri sañänampi. Hermanos, hermanas, nanakaxa kamach jayst'awayaptxa, ukanakaruw yanapt'asina, uka carreteraw lurt'ayasina, ukat aka qullqix, uka qullqix mayt'asitaniw aka Banco Mundial uka tuqit, jan ukax kawkha eurotsay, kuna hasta chinatsay, jall ukat mayt'ataniw, jay ukay irnaqawinakapax jupanakan. Pero janiw jutapkitixa. Janiy jawst'atas yaqhipachax jayst'asiñ yatipkiti, yaqhipanak janiw taqinir jisktanti, yatitakiw kawkniri diputadonakas aksa radioru purt'anipki jupanakax qhanañcht'iri, pero yaqhipanakax janiw teléfonos contestasipkiti, ukanak arst'apxañanakapatakixampi, o es que ellos son los cómplices sañjamay, ¿no? Inas yaya rumores ukanak ist'awayaraktan jiwasanakax, kun jupanakaw jach'a qullqininakaxa, empresas adjudicarias, jupanakaw empresanak adjudicasipxi, jall ukhamanakaw arus ist'ax, yaqhipacha ukhas arsuñjamaxaraki jilanak kullakanak, ukaw llakisiñjama, ukanakaxa, khitinakas uñjapxañanakasa, markachirinaka, jiwasanaka, organizaciones sociales, jumanakaya uñjt'apxañanakamax. A ver, jichha uka empresa khitis adjudicasiskix, kawknir diputado, diputadankis. Ah, entonces hay una complicidad, pues, hermanos. Jall uka tuqinakatwa amuyt'asipxañanakas, yaqhipachanakas ch'uqhatjamaw uñjasipta, yaqhipachanakas saraktanwa, yo no vivo de política. Jisa, janipi política thaktanti, pero ¿qué va a hacer de nuestro país? Jall ukaw llakisiñjam jilanaka, akham kasta jan walt'äwinak utjatapat. Masüru kamsawir tata presidente Luis Arce Catacora, kamsawayis, na ukat jiskt'asiskayatampi, Herbol uksankirinakax akham qillqantawayapxix. Arce admite que el gas se está agotando y que no hay de dónde sacar la plata para atender las demandas. Tata Luis Arce Catacora presidentexa sawayiw. Juk'at juk'atxa gas ukax tukstaskiwa. Janiw qullqix utjiti markachirinakar ist'xañatakix. Demandas ukanakaru, akaxa, necesidades ukanakarux churxañatakix. Ukax yaqhayampi, ¿y qué de estos préstamos? Gas aljatax yaqha qullqi, préstamo ukax yaqharaki. Yaqharaki. Ukachi, eso tenemos que saber diferenciar, jilanak kullakanaka. Jupax siyas, qullqi, jupax amuyaykistaspasa, akax leyina, akax sañäni, construccionax uka qullqimpis luraskaspax jall ukham, pero janiw ukhamäkitixa, anchhit jilatax amuyt'ayasktuwa, akax qullqix mayt'asitaskiya. Jichha uka qullqinakax kawkhankarakisti, yaqhipachanakax wali llakisiñjamaw hermano Ernesto, akhamata yatiwinak ist'kasaxa. Walikiw kullaka. Nayax ukpi analizawayt kullaka akham. Aka Luis Arce Catacoraxa, jiwasaruxa ch'uqhasktu, ukat sapxi q'arax q'arakipuniw. Polleran warmixa polleran warmi, sombreron chachaxa sombreron chacha. Nanaka jiwasaxa hermana jutanwa campotwa. Campotxa yapu luransi yatu, ch'uqisitansi yatanwa, api luransi yatanwa, suma, cebranaks, kunjamatix kunapachatix satañas uka. Pero aka Arce Catacoraxa, janixa jupax yatkchitixa. Kunapas yatist, a ver, mä p'isq jupax manq'pachati, janiw jupax manq'kitix, jupax ukat sapxi q'arax q'arakipuniw. Pero hermana, qhanpacharunxa aka jilata Evo Morales ukaw equivocasiway. Pero uka tiempo janirakiw difícil wali ch'ama pachanak pasawaytan, ukhamaraki golpe de estado puriniwayan kullak, ¿no ve? Janiw uka kasukanti. Ukhamaraki dirigentenaksa hasta q'al arknaqapxän, ukham nayrus q'al arknaqapxitun, ukham a veces yaqha tuqinak ikxayät, jay ukhamana kullak. Jichhax, hermanos, uka lurañapatix, aka dirigentenakaxay isiñapächix, controlapxañapächix, organizaciones sociales, sañan, khitisa, Juan Carlos Huarachi, ya, de Central Obrera Boliviana. Uka jilaxa, jani aka jiwasat arxatksut kullaka. Jupaxa, anchitaxa cómplice de Luis Arce Catacora y David Choquehuanca. Uka anchitaxa, jani qhanañchkit. Ukxaruxa, Rodolfo Mansilla, ya. Uka, a ver, qawqha maraxis, como ejecutivo de gremiales. Cargox pasajero kullaka, terminankiw cargox, jupax kunats ukankaskakpacha. Jaqir engañjiw ukanxa, jaqirux, sañani, kun sapxis aymaranxa, sallqiw sasin. Ukxaruxa Marcelo Mayta. Ukampach asamblea alteñat apnaqap kullaka, uka asamblea alteñatxay akham lurawaystu, hermana. Ukxarux Juan Saucedo sapxi, ¿no ve? Nax upampix sum uñt'ast uka jilata Juan Saucedompix. Uka jilata Juan Saucedoxa, primeroxa, Soledad Chapitoniru arxatawayänxa. Como control social, hasta jupan qhipapa, nayrapa, sarnaqänxa. Jichha ukxaruxa, pasawayap Eva Copa. Taqpacha uka jaqinakax Soledad Chapitonankänxa, ukanaka pasawayxixa, Eva Copan espaldapar. Mä k'utix kunjamatix mä anut mä anur jaltkixa, jay ukhama pasawapxix. Jichhax akañax marakixa phaltxsix, jichhas kunatrak manchis akham sartasiyan sapxis kun. Jakata sapxit, janiw uk entiendo, hermano. Ukat anchit purt'aniwayta aka tuqiru. Nayatakixa, aka chiq congreso apay munap Nueve Más IPSP, inas política pusawaychi. Aka Luis Arce Catocoraxa, janixay jupax jutchix MNR, janinax yatkayat hermano, MNR, ADN, MIR, MES, hasta llegar a la presidencia de Más IPSP. Uka tuqit jaymantanchix kullak. Jichhaxa, kamisarupas dueñonisti. Jani dueño kaspati, hermano. Estatutox siw, ¿no ve? Tiene que convocar el presidente. Kunachak luraka jilataxa, jupa aka órgano, aka tres o cuatro poderes apnaqi. Poder ejecutivo, poder judicial, poder legislativo y poder electoral. Órgano electoral, señaspay, ¿no ve? Uk apnaqi, uk anchita qullqinich, uka qullqipamik sumun. Pero población no está jani, hermano, munkiti. Uñjapstaxay. Janaxay aka préstamonak lurawaychix, kamisara jaqista apuyxanis, kay jilanakista apuyxanis, kullakanakista, jani apuykanit. Ukat no sé, kunaxsix amuyupaxa, complicidad aka delincuencial Estadon utji, ukat akhamar purtan, hermano. Uknaxar jat'irist, hermana, visit'anawayt mayan discutasinki, hermano. Waliki, hermano Ernesto, purt'anawayt ukhamata qhanañcht'iri, inacha akharunakan purt'anit juk'ampi, hermano, aka juk'ampi aka leyinakatarusa kipt'añataki, ñiki jan diputadonaka jutchi ukat jiwaspachaxa amuykipt'añax wakisiw, es nuestra obligación también, hermano, yatiyapxañanakasa, a ver, kuns lurasipki ukamanqan, kawknir proyectonakas jaysat utjaway, leyinakas taqi ukanakat, hermano Ernesto. Hermana, janiw nay jutawayaxawa, mä uruxa litio ukat palt'añani, mä ururaki proyectos de, digamos, de las provincias. Ukat walja palt'añan jutki, hermana, ¿no ve? Ukat nax purt'asinkaxa kullaka, akar mayamps katuqt'akitatawa, hermanas, arumt'asiwaya, ¿no? Este, arumt'añani aka Ciudad del Alto, ukhamarakiwa distrito municipal número 7 y los 14 distritos, ukhamaraki provincia Omasuyos, segunda sección Ancoraimes, Central Guerrero Ch'iqipampa. Y también ukxaruxa arumt'awarik, hermanos, khitinakatixa uñt'apkituxa taqpachani, mä arumtawi, jumanakar purt'ani jilata kullaka, akx yatipxañasaw taqiwa, ukat mä uruxa purt'asinkarakinakaraki kullaka. Muchas gracias, hermano Ernesto. Jallallakipan. Jallalla, hermana, jallalla, hermanita. Walik, walik, señora. Jallalla, hermano. Walik purt'anawayta, akharunakan sinkakitaw. Kullakanaka, ukhamat sarantaskaraktan wakichäwimpi, muyt'asina, aka kamachinaka, jilatax apanawarakitayna, juk'ampi akxarut nakanar muyt'askakiñäniw kawkniri proyectonakasa, jilpachax aka departamento de La Paz tuqitak jayst'at utjaway, taqi ukanakat ampi, ukampirus jichhaxa kurunakanxa, wakisiwa muyt'apxañanakas, yaqhip pachanakax, lup'ipxañanakasa, kunjamankaskisa Bolivia markasax qullqi tuqit sipata, ukhamat jan aynacht'añataki, yaqhip pachanakax ukhamat aynacht'äwinakaw utjaspana, puriraksnan sañäni, yaqha marka aka Venezuela, istan yaqha markanaka puripxay ukhamar, janiw uk munktanti, chiqans jilanak kullakanak, políticonakax intereses personales ukanakampjamakiw akürunakan mantxapxi. Hermanos, hermanas dirigentes, qhurut qhanat sumat achikt'añän, irnaqt'añän markasatak layku, markasatak aski, markasax thaqki ukhamarjama, aka fiscalización ukanakax utjchi ukaxa, fiscalist'añäni, porque jumanakawa, akaxa mä poder ukanipta fiscalizapxañanakamataki.